Paran TV, naboisho olosho le maa. Itumito Paran TV te kaunti Marsabit, Baringo, Narok, Isiolo, Kajiado, Samburu, Laikipia, Kilgoris, Nakuru, Nairobi, Oseuseu Nalulunga. Ramatare te Paran TV. Paran TV, naboisho olosho le maa. Kisiligeye nikitabautua kiyaki yenkiguran te Paran TV. Kinterutua nkiguratin naigurani tiatua nkishu toorkutot oopaasha lolosho lormaasai tenebo olosho le Kenya telulung'ata. Kila sirpolosien olosho le boo enkesha e Premier League olosho le Uingereza, Enkeshe Bundesliga olosho le Germany, enkesha e La Liga olosho le Spain, enkeshe Serie A olosho le Italy. Nikintasheyie olosho le France enkesha e Ligue 1. Ore kuna pookin ekiyaki temisa enkiguran e Paran TV. Kaji Benson Lotuno tenebo Karim Jeremy Olenkamasiai. Paran TV, naboisho olosho le maa. Karibu sana olaing'urani le Paran TV ena erishata naake kipuo dukuya ajing enkiguana ang' e Paran TV. Atolikio duake naa tenkakenya ajo kiata Mheshimiwa Lea Sankaire ninye na embungei e Kajiado ashu embungei oontomonok e Kajiado neidipa atabau, naa kipuo naake ajing ina rishata aisho erishata miroroki yiok tenaa Kenya sidai oleng, entariki doi 1 olapa le 11 lele ari loo nkalisuni 223. Tadamu ajo isuj yiok tenkoitoi e Facebook Live, tenkoitoi e YouTube Live. Indim sii airriwaki yiok irkiliku linonok tormosori 7 ormosori 2 2 2 2 1 8. Olaing'urani le Paran TV, ore niyata Star Time naing'or yiok te TV ino tiang' tinewueji te 612, nindim sii aing'ura yiok te kuna free to air decoders pookin Paran TV. Kigira ake yiok kulo omon ashu ena kiguana telulung'ata tempolos olduka kitok le Nairobi torbaribara le Ngong Road enkaji naji ene Kisim Towers. Nemaitoki doi aiturraa naa erishata katukul, kayieu ake naisho Mheshimiwa miroroki yiok, neliki yiok naa mbaa are uni tenaa kejaa ninye esiai oontemat, ketasha temurua naing'ua, peekitumoki atijing enkiguana. Karibu sana Mheshimiwa. Ashe oleng. Ashe oleng, kaji naa sinanu Lea Sankaire, women representative e Kajiado County, ashu olorika oyiolo iltung'anak oleng ajo olorika loontomonok. Neeku nanu taa ina najo ashe oleng aiwuo duo taata ena Paran TV peekiponu aanya lomon, nikiponu ayiolouno, nikiliki iltung'anak le Kajiado County enikigira aikunaa esiai apa naishoo yiok. Nayieu ninye nang'as ajo apologies amu kaata oloirobi peno. Kake kinyok ake te pookin. Etudumua enchan enterit tena. Maata tenaa ketudumua tenaa kiragie. One of the two, kake kajo ake ashe oleng. Neeku sidai enkop ang' oleng. Kigira apa aanyu enchan sapuk oleng kake itu kitum ina shan sapuk kake iterua asha peno. Neeku ore ng'ole duo kitumito ake kuti atampo, neeku kisilig ake Enkai ajo etaa kelotu adamu yiok tenchan. Ashe oleng. Na karibu sana enkitesheni e Paran TV. Enewueji dei inosieki orkiu lormaasai. Kesipa. So ama tesiokinoto ake oleng, maybe etii oltung'ani ogira aikilikuanu ajo amaa doi Mheshimiwa Lea Sankaire keng'ae? Okay. Yeah. Kaji taa ena natolimuo Mheshimiwa Lea Sankaire, kara women representative e Kajiado County, kara sii entomononi nayama. Kaata orpayian. Eetai narre enkiroroto sapuk naning narre ejo ketii number plate. Eton ake etii ina number plate. Na kaata sii nkera, atamayiana Enkai kaata nkera 4. Kaata ormurrani obo naata ntoyie 3. Niaku that is Leah Sankaire. Ashe oleng. Aisume sii kaata degree ataasa degree te Nairobi University. Ataasa project planning and management. Niaku that is Leah Sankaire. Ashe oleng. Ama Leah Sankaire keeta ena rishata ng'ole ake tenaa kuku aiterua aaku ajing siasa tenaa ke eyieu egolu mowuarak peno. Kajo pae keyieu egolu yiok mowuarak peno amu aiterua apa siasa 2013. Ore 2013 nelotu apa nikitum the new constitution. Yes. Na ore apa enaikunakini siasa eewuo apa ole Sakuda neeku keyieu ning'oru siasa. Nitu akata aas siasa before that. Ore peelotu aing'oru siasa neeku ijo duo ekiyioloro apa. Ama before eton itu ijing siasa naa nyoo apa ias? Katii apa in the civil society. Oh, okay, kaata apa organization ai naiterua naji Masai Women Against Violence Development Organization. Neeku naas apa ina organization ka empower apa ntoyie nairorie intomonok on women economic empowerment issues peiteru nkutiti biasharani eniko teneramat irmareita lenye. Naitoki naasisho too organizations kumok nikigira airo mbaa oontomonok. Neeku naa itu apa ang'as atum duo mawazi siasa. Itu apa itum ormokuno le siasa. Mayiolo ninye apa siasa pii. Ore peelotu ole Sakuda aitashe kajo neeku naa keloito communities duo aomonu kura toontomonok. Na ore naake peelo atua ntomonok nemeyiolo napa ninche ntomonok kati siasa o maendeleo. Neeku kejo ake etii egira oshiake lee aramat iyiok neimaki imbaa oontomonok. Na ore noo siasa tenining oltung'ani oyioloi ning'oru pee kiret sininye. Aroruaroni. Ning'oru naing'oru nayau on board neeta apa secretariat enye esiasa enye. Ore paalotu on board najing ina secretariat naitaa secretary ina secretariat enye. Na ore apa inakata amu eton ibung'a Kajiado North o Kajiado West. Netii apa kejo apa Maanchi piitashe. Kake nibung'i naa Maanchi nejokini pee support ole Sakuda. Neeku Maanchi chair naaku nanu secretary. Tine taa apa aiterua ayiolou siasa. Kipuo naa nikipuo aomonu kura nikirorie iltung'anak naiteru taa ayiolou siasa. Ore inakata neetae apa eewuo naa apa inakata new constitution. Ore peelotu new constitution neetae naa apa olorika loontomonok. Na ore amu kajo kanyor apake empowering women najo kaijaribu taa doi but I didn't run actually. Katejo ake duo kayieu kake itu naa apa aas duo siasa. Kake nalotu naake into the limelight amu ore piidipa ina siasa e 2013 naaku nominated to the county assembly. Through naa ina nata engaged with politics naret iltung'anak naaku nominated to the county assembly. Kajo taa ore paaku nominated te county assembly naiteru naa ayiolou siasa. Naiteru adol ajo me field torrono, it's just a different platform. Kake indim sinye addressa issues oontomonok ashu issues e community ntokitin naipirta community teina same platform. Neeku nejia taa apa aikununye siasa. Ashe oleng naa adol ajo iterua dii akeyie amu enimput naa iltung'anak laijo loo Mheshimiwa Manje, Mheshimiwa Sakuda naa iltung'anak lelo oyioloi oleng naa nemeotiki nijo kitagolo mowuarak peno. Kake ita MCA, nominated MCA. Yes. Terishata tolari le 2013 2017. 2017. Yes. So nilotu taata kake itu ing'as aing'oru likae orika women rep ake. Women rep ake. Women rep ake. Women rep ake. Ama taata projects e Leah Sankaire. Since piiteru aaku nominated MCA. Ketii nai duo projects nijo ena apa aiterua amu kaata apa ena duata naendelesha enewueji aitabayie arashu ewueji aitoki aitabaya piaku women rep. Ore nominated MCAs na ore napa in the first county assembly ore apa nominated MCAs nemeeta any allocation. Ho nemeeta ake ata tenakata but kikashaki tenakata amu ketii counties naisho nominated MCAs bursaries neor. Kake ore apa nye tenkata ang' na it was more of just piikimput ake nena positions e women amu ore naa te Kajiado County eton itu egeluni akata ntomonok te county assembly. Neeku keetae naake kuna tomonok naiput ina quorum kake mikiata development, meeta development ata tenakata ake meeta. Kake ore tenakata naa kadolta ajo ketii counties naisho nominated MCAs metaa keor sininche bursary. Kake ore tenkata ang mikiata apa bursary, mikiata development, meeta entoki nikiata. Neeku ore entoki nias naa representation ake. Piira ake te county assembly niimaki imbaa naipirta ntomonok, niimaki imbaa naipirta youth, naa kajo ore apa tina county assembly ene shukoi naaji apuo Hansard naa kedol ake ning ake ajo Leah was very vocal. Tenaimaki imbaa e youth, tenaimaki imbaa e women economic empowerment, naimaki imbaa naipirta ntomonok amu ina space naa apa kiata inakata. Amu ore entoki nindim ataasa naa pintetea ntomonok tena space ninoto. Amu miata naa any allocation. Yes, yes. So neeku ama taata projects in terms of development amu iyata taata matejo olari obo olotii apaitin. Mayiolo naa ketii naaji ormonekie lindipa aitodolu mahali atejo idipa ena office ataasa ashu kainyoo dii ninye esiai e women rep Ashe oleng. te constitution. Ashe oleng. Ore esiai e women rep te constitution naa ore te women rep naa orbungei. The only difference naa egira ai represent naa interest oontomonok, irkijanani oltung'anak tarrueshi. Nitoki sii aaku ore mandate ang naa ore namba nabo naa representation pee kiwakilisha iltung'anak. Peaku osauti looltung'anak. Ore namba are amu ekias representation nikias oversight. Niki oversight naa yiok national government amu ekiata naa committees nikitii. Na ore kila committee nitii ni oversight naa department fulani te government, ministry fulani te government. Neeku ekiata ine representation, nikiata representation oversight naa ore women rep naa orbungei taata ake. Keji duake yiok mbungei oontomonok kake ore naa kiata ake the same role as irbungei. Kaidim atejo ore tele orika lai lanoto in 1 year naa ataasa ntokitin kumok oleng. Amu eton itu ilotu imbaa nitaasa. Amu itejo iyatata representation nchere representation, oversight and legislation. Yes. Yes. Iyasita nena pokira uni. Naa ekidol oshi enaa ore taata orbungei naa yele le constituency neeta oloti bene lenye CDF laa ninye naaji ing'orie taata maendeleo enye ntokitin enyenak naas. Keeta sininye women rep orbene lenye oosie kuna baa. Epi keeta. Keeta women rep orbene lenye oji National Government Affirmative Action Fund. Yeah, NGAAF. Naa ninye naimanage. Ninye naimanage. You are the patron. Amu ore enaata orbungei CDF chair niata siiyie a coordinator. Na ore ena coordinator naa ninye fund manager but you're the patron. Yes. Na adol oshi saa ingine eimakini eneji ore na CDF na oloti bene dayiaki akeyie iroshi around 100 million. It's more than. It's more than yeah. Around 100 million. Yeah. So mayiolo tenaa ketabakia sinye ele bene le NGAAF inewueji ena. Kekiti olalang oleng. In fact, ore olalang naa about ore amu keorikini yiok enaa the number of constituencies that you have na it's only around 7 million per constituency. Neeku teninkene naa Kajiado County naa kiata 5 constituencies. Yes. Neeku it is even less than 40 million. Kake mikias naa yiok mikiata yiok recurrent budget nimikiata development budget. Ore entoki nikiata na ore enaang naa keji social fund, mostly social fund. Amu ntokitin naitouch iltung'anak directly as maidim nanu atesheta class, mashet darasa. Amu ore darasa naa is under development fund na ina pees orbungei. Kake kaidim nanu a empower ntomonok nainyang'aki naaji mashinini naifundisha ntokitin e value addition. Naijo nai noshi mashinini eripare. Yes, yes, kaidim nanu ataasa nena. Kake maidim mashet irbaribarani. Oo basari nchoyo. Kaishooyo basari, kaata pi basari, naata mpisai oontomonok olturruri, ne projects duo naitouch iltung'anak directly because now it's a social fund, social fund na. Aikilikuana na amu adol oshi maitumiake maybe mpisha nagira alo saa hii oleng te mtandao enkare aji yiolo ina are ening'ua. So mayiolo tenaa ke ore naa tenkaraki kainkunua amu etii projects kumok oleng naijo ne development nikitodua igira ai launch. Ore development projects kumok naasita naa kaasita through partnership. Ore apa paajing National Assembly naa keetae government agencies kumok oleng. Eetae private neetae government agencies sininche naasita siaitin. Ore oshi esiai sapuk ai oleng naa ka identify ake agency ashu department naasita project nadol ajo keret iltung'anak lainei, nalo abaiki openy, nalo atoniki, naomon, najoki kaata ena need, kaata ena shida county ai, naa kayiolo ajo ore mpisai naata nemeitosha. Neeku atayiolo ina siai e partnership, loosek le partnership. Neeku ore pai partner oltung'anak neyauni enkare, naa enkare duake nanu ayieu netum iltung'anak lainei. Ore pai partner nayau mitraina ntomonok ainei ena esiai oosaen, naa kuna tomonok duake nanu ayieu neeku empowered. Neeku atayiolo ataasishore iltung'anak through partnerships. Ama enare nagira ina pisha amanaa akeyie nayawua tenaa korbungei le Kajiado West. That's a good one. Kajo keyautua pokirare. Amu I reach apa sinanu out aing'oru nena boreholes naishori boreholes uni. Kajo ni reach sininye orbungei nishori. Neeku I think we both looked for it. Yeah. Kishukokino siyie ina te baadaye. Itejo naaji ore esiai embungei oontomonok naa orbungei ake. P. Yes. Nikigira ng'ole aimaki amu tening'or tenakata ena dailies ena gazeti eduo taata ata ene ng'ole negira ng'ole aimaki esiai oonkauntini nataasa esidai, irgavanani otaasa esiai sidai. Nikigira ng'ole aimaki amu etii ng'ole imbaa naipirta enenkisuma, etii imbaa naipirta enenkiremore, agriculture, etii imbaa naipirta ne culture tenebo si o sports, netii imbaa naipirta norbaribarani. Nikigira ng'ole aimaki ajo nchere ore taata tening'or counties akeyie naata esiana naa matejo noo Kiambu County, Nairobi County, Arua City. Ninepu ajo ore naaji torbaribara naa keetae kulo baribarani sapukin. Kulo naaji laa ore ingarrin uni naapuo enchoto nabo. Kake ore piilotu Kajiado, nilotu Narok, tapala naayie noo Samburu. In fact ore orbaribara obo likiata duo sapuk naa ele oitutum olosho le Kenya olosho le Tanzania. Ore piilotu sinye Narok orbaribara sapuk oleng naa ele baribara oitutum taata ina county enkare Narok ashu Nairobi nelo mpaka nekua kulie counties noo Kisii. Nikidol ng'ole naa keng'ae naidim aing'ura kerbungei laa itii tenakata ilo orika oidim atayiolo ajo keyieu iltung'anak lainei naaji nitalalakini orbaribara naaji metaa ore ele baribara olo Namanga naa orbaribara oidim ingarrin aitalala peidim naaji ayau imbaa naipirta ne biashara ashu ilepunye naaji easy transport. Ketii aji iteru naaji ina muradi keloopeny enkop odol ajo keyieu ke serkali naata parameters enye naing'or nejo etanareyia nepiki orbaribara matejo naaji aitalala orbaribara tewueji neje. Kaidim najo both ways amu nchot pokirare amu ore sininye serkali kitok naa keeta parameters naipimi ajo kebaa economic value nagira ele baribara ayau. Tenaa ketaa overpopulated toongarrin metaa keyieu nitokini ai expand. Naa kidim ake sininye orbungei ai requesta teneeta ina budget. Amu ore ntokitin pookin naa kepiki budget. Neeku i request ake teneetae duo mpisai nepiki nilobi naduo netumi tina budget. Neeku it's a two way thing. Indim ai request eno orbungei nidim ake serkali aing'ura parameters enyenak nedol ajo ore ele baribara naa kifaa pitasapuki amu etaa sapuk ina population, ore economic value nagira aitijing'u atua country naa kesapuk nitalala ina. Nikiponu swali itaasishe ena MCA nenyaakita talotu aasisho ena embungei neeku itaasishore serkalini pokirare tenaa ke sheria niyiolo ajo naa sinanu piilo aitereu naaji sheria county enikunari sheria olosho le Kenya enikunari. Mayiolo ajo ama naaji tena rishata tenintashe enaa embungei ajo naa sinanu piilo aitereu tening'or county e Kajiado ninye ing'ua. Kaji indim atipika amu etii nai percentage naisho ninye ena gazeti kulingana o Infotrack. Kaji kitii kira kwanza nye na nai enkaji ormaasai keltung'anak ootayini sipat enye teneton aa ore sipat olopeny nemegira aitabaiki tenkaraki nemeyiolo ninche openy ajo kanyoo esipata enye. Kayieu nanu najo ore enaa nelotu devolution majo apa nanu ketaasaki duo sensitization duo aitamok iltung'anak metayiolito role e kila olorika ogeluni. Amu tenijo aing'or ata tenakata yiok keyake naa ore peetii ewueji nilo nikinkilikuani naaji ajo kanyoo pemeesa ena toki. Neeku interu ai-explainaki iltung'anak ajoki ore taadoi ena bae neme ofisai etii. Neeku kajo ketii ore enedukuya naa kekiata eton kiata kira Irmaasai keton kiata esiai sapuk nikintamok iltung'anak lang siaitin e kila olorika ogelu. Amu ore oshi enikipuo agelisho naa ekigelu ilorikan 6. Neeku eton meyiolo iltung'anak ajo kaa doi role ene olorika ledukuya oliare lelo pookin oogira agelu. Neeku keyake nitushuli yiok. Nejo ore kulo tung'anak meesita esiai kake tenijo aing'or naa idimayu naa iyasita iyie esiai ino kake etii oltung'ani oirure tesiai enye. Kake ore naa tenkaraki nemeyiolo iltung'anak lang ajo kai taa oshi ebaiki ninye ele ang', kai taa oshi ebaiki orgavanai, kai taa oshi ebaiki orbungei, kai ebaiki president. Neeku idimayu nedol iltung'anak enaa nikiar naaji tentoki niyiolo ajo metadoi enai ena toki pii. Kake ore naa amu eton eitu kincho ina sensitization aajoki keng'ae naas ena naa keng'ae naas ena, nedol naa iltung'anak enaa miasita esiai. Ashe oleng. Mayiolo tenaa ore taata naa ilo orika le women rep embungei oontomonok ashu embungei e county iyata nkopisini te kila sub county enaa kaji inko piiyiolou naaji inchidai arashu yieunot nena sub counties pookin? Ore apa paaimu naa ore oshi ele orika lang le women representative nemeeta duo meeta permanent office amu office nabo ake kiata enaji ene duo operations office yani office ang. Ore ena office nabo naa constituency naa nabo ake indim atipika. Kake ore apa nanu enaikuna paaimu nairorie irbungei pookin. Nairorie irbungei pookin le Kajiado County. Naa orbungei le Kajiado West nairorie peyie aisho amu keeta naa ninche physical offices e CDF te kila sub county. Nairorie pookin peyie aisho desk nkiti duo office olotii orika tiatua nkopisini enye amu ine serkali naata ake kuna ofisini. Naa kayieu najo aisho taatu pookin though ketii apa offices natii under renovations. Ore enaa ene Kajiado South aisho apa ilo bungei kake ketii under kegira eton egirai aitobir kake teneidip naa amu kajo ketaa keidip naa ekitum ake desk tinewueji amu keetai ninye apake. Ore apa in the last regime telikai bungei apake naa ketaa apake ina office e women rep tiatua office e CDF. Ore sii te Kajiado East naa aisho apa Mheshimiwa Maimai office ai. Neeku ore ina naa up and running amu meeta apa ninye renovation sapuk naasita te office neeku idipe. Neeku kaata te Kajiado East, ore te Kajiado West egira sinye orbungei aidip enkiti renovation apa naata amu etang'asa apa iltung'anak le lands aitumia ina office enye amu meeta apa piidurrunyeki iltung'anak le lands office. Neitumia naa nafasi sapuk kake idipa lelo tung'anak taata ateshet ninche office enye neeku naa katumito nafasi tina office orbungei. Neeku ore te kila sub county, ore te Kajiado North pia sininye aisho apa Nkokoyo enikipik office. Negira apa sininye aas renovations e office neeku egira aidip taata ina renovations neeku kiata taata keeku kiata offices te kila sub county. Ore sii te kila sub county nekiata kaata apa te structure e women rep iltung'anak lajo constituency coordinators. Neeku kaata constituency coordinators miet. Neeku kila constituency naata oltung'ani oitasheki ina constituency. Ore sii tiatua ake structure naa kaata iltung'anak oji field officers. Metaa ore ake aata coordinator naata field officers otii abori ele constituency coordinator. Neitoki aaku kaata sii iltung'anak oitasheki irkijanani naata representative of the people living with disability. Yes. Na amarata ebaiki naa amu kadol oshi saa ingine eji ore enkolong naje naa ina atii enkopis naje mayiolo naa itegelua naa metaa kaji inko piiparan kuna opisini niyiolou ajo ena nyamali eeta kulo tung'anak lena luboto olosho. Keyie naparan enkopisi enaa keltung'anak linonok ooponu head office? Ore taa amu kaata sininye operations office duo enkaf natii Kajiado North, embata ewueji neji Asiana. Ore oshi ina office consistently naa katii on Mondays. Naa ore sinche kunda kulie constituencies kigira aifix metaa ore ake piidipayu nena renovations nikiata calendar. Metaa ore tenaa Monday kitii Kajiado East, ore ina nkae Monday nikipuo Kajiado South. Ore ina nkae Monday nikipuo Kajiado North. Ore ina nkae Monday metaa ekirotate. Metaa ore iltung'anak oponu adol kulo coordinators lainei te wiki, ore tenkolong nabo sinanu olapa, naa tenkolong nalo peyie alo ayiolou ajo kakwa yieunot eeta, kaji kinko tenikisaidia. Ore sii iltung'anak layieu naadol nemitoki aponu all the way. Nalo nanu abaiki amu iyiok naa etegelakaki pee king'or. Neeku badala naponu ninche natii, nalo nanu enetii. Ashe oleng. Kiyaki peno peyie kishukunye terishata nemiado katukul. Itoning'o naa mheshimiwa ajo kaji egira aikunaa operation ashu eramatare erikore enye. Iponu siyie naake kintoki ajing atua katukul naa ena kiguana ang terishata dorrop oleng. Tadamu ajo suj iyiok tenkoitoi e Facebook live, tenkoitoi najo ene YouTube, terewaki iyiok irkiliku teneeta swali nigira aikilikuanu enaa kesipa lelo omon ajo naa sinanu piilo aitereu tenaa itodua iyie ilo coordinator arashu iltung'anak le mheshimiwa Lea Sankaire toonkaulele. Toliki iyiok ajo ketii taa ninye amu nena naa natii ene naa kaikilikuan naa ketii naa TV metaa indim ake atodua enaa kegira aleisho keji oshi. Kiyaki peno pee kishukunye terishata nemiado katukul. Itumito Paran TV te Samburu, Laikipia, Emparingo, Narok, Kajiado, Oseuseu nalulung'a. Paran TV, Naboisho, Olosho Lema. DJ Lems, burn them! DJ Lems. Elelera Paran gang gang koredu lelera nkajama enkaji nairowua atua. Karibu sana. Eno shikibun naga ngarosim nikibun naga igwanakino mbaa naipirta eramatare elelero enkaji emaa. Kama kawa eneni tutumi kishoro pookin olosho le maa itii ewueji pookin neba enaa enitii, hapa ndio home. Iboitare naa kulo aiguanani le kuna tokitin Chief Ole Koipa aka Letabo tenebo ng'ae Olmurani liatua nkishu Makinkom DJ. Paran TV, Naboisho, Olosho Lema. Oleng na karibu nake olaing'urani le Paran TV tena rishata naigira apuo dukuya eton aata mheshimiwa Lea Sankaire tenkitesheni ninye embungei oontomonok te Kajiado County. Na egira naaji aimaki ajo keeta nkapisini te kila sub-county, ore taa sub-county naa kila constituency neeta enkapisi neeta iltung'anak lenyenak oduaya neinining sii enejito ground peetumoki atayiolo ajo kakwa nyamalitin naa kakwa barakinot eeta tenkaraki naa lelo tung'anak. Kake mheshimiwa, matejo tenaikilikuanu ake kulingana o program ino enaa Lea Sankaire, amu eetae taa mbaa naaji naajo serkali kuna tokitin idimi ataas tele orika. Kanyoo project iyie niata arashu enduata niata nidol ajo nitipika apa mahali tenkaraki ina tomononi? Noo nairoshi tiabori teidie wueji noo nalotu esha peetum sinche atudupore ele orika oipotieki tiatua nkishu. Ashe taa oleng. Ore enedukuya naa ore te office ainei kiata entoki nikijo 4 pillars. 4 pillars. Yeah, ore 4 pillars, ore enedukuya nikiata pillar women economic empowerment. Ore under women economic empowerment naa enikinko pee kisaidia ntomonok peetumoki aanotito ore empowerment te kimaasai naa kajo peegolu peetum engolon aitagol too nkoitoi e biashara peetum mpisai ntokitin naatu nejia. Ore tena pillar naji women economic empowerment nikiata programs nikindipa ataas neton sii kipoito dukuya kiasita. Ore enedukuya aing'ura apa ntomonok ormaasai nadol ajo ore enkumoi enye neitu epuo sukuul. Eitu epuo sukuul neeku meidimi aigero toonkopisini enaa yiok. Kake keeta entoki nabo, keeta skills ashu keeta traditional knowledge especially tesiai eripare. Keeta enkarriyiano naitiu ake duo enaa ikinet amu ore nkera ormaasai ebulu nebaiki nimikiata apa yiok ntokitin nikinguranie. Neeku ore ntokitin nikinguranie naa sain. Inguranie ake taata lelo sain otayiolo tiripa. Ore tenaa taata nanu kayiolo atiripa sain, kayiolo atiripa emoshi, mee entoki nemayiolo atiripa aitobiraki ekimaasai. Naa nkaraki ake naa ore kigira abulu naa ina toki kitodua ntoiwuo ang eesita. Nifundisha yiok, nisho yiok nayiolounoto kira kutiti oleng. Nadol apa ajo ore ena siai naa ninye sinanu apa atubulunye. Amu ore nanu entasat natoiwuo neitu elo sukuul. Kake keripisho apa oleng nemir isain te Nairobi neisumie yiok lelo sain naa lelo sain oisuma yiok neitabau yiok ene. Najo apa ore tenatum ele orika loontomonok ore entoki edukuya naa kayieu naret kuna tomonok. Amu ore ntasati ormaasai meeta ntasati naas esiai sapuk ashu naagol enaa ninche. Kake eitu aikata duo etum eretunet aitobiraki metuutari te kuna siaitin enye peetumoki metaa ore kuna siaitin enye naa ketumie entoki sininche naing'orie inkera enye. Ore tiatua ina siai oosaen naiteru apa program e Ushanka naji value addition niki add value yani ore kulo saen apa eripita ntomonok kwa muda mrefu naa kerip naaji ake saen laa lee ake naidim aishopo ashu irmaasai oidim aishopo amu kerip inkarewani nerip imoshipini nebaiki naa irmaasai ake oidim ateen imoshipini naa irmaasai ake oidim aishopo lelo saen. Kake najo kaji kinko pee kinko kuna siaitin enye menyaaki alalau metaa mee yiok ake naishop maita ena ripare enye biashara maibelekenya metaa mee ake for beauty or tradition naa orkuak neme ake pee kikusore naitaa biashara. Najo ore entoki edukuya etii intokitin kumok nikindim aitobira. Ore tenakata nkotelini kumok naa ore ake piijing hoteli naa keeta entoki naji mat naitelekini shumata emisa peekitumokini atipikaki shai. Neeku kifundisha aitobir nena mats nikijo value addition amu badala naripieki nkorin neripieki entoki naji manila metaa menyaisho ninye. Tenikirip nkarewani neme lazima ake duo peekirip nkarewani ake oopeny natii nkorin nepuoi aaponiki enchoni tioriong metaa ore piinchop nimikinya enaduo nyoo nimikinya enaduo orini. Niking'uraa nkulie markets ata natii boo enkop amu tening'or enkop ormusungu idimayu nimishop ninche kuna tokitin ang oleng kake meeta enkaji ormusungui nemeetae oldia. Ore kulo diein ning'ori alang inkera amu ijo duo nkera enye sininche nena. Neeku keripakini moshipini nikifundisha peerip nena moshipini oldiein metaa ore tenemirisho naa keeta market sapuk namiraki ntokitin pemeeku nkarewani ake itobir irkataarri ake itobir kake kitobir nkulie tokitin kumok naidim aitumia irkulie tung'anak. Ore ina program naibung'are apa Ushanka Kenya. Neeku ekintobir ekiyau ntomonok tenebo aidipa ataasa te Kajiado West nikiyau ntomonok 100. Ore peekiyau kuna tomonok 100 nayau designers amu keetae mpaka ata sinye ina ripare naa keeta design keeta ilarriyiak lenye metaa mee enkorini ake eripishoreki keeta manila naripishoreki keeta ninye mpaka embao naripishoreki metaa miya erishata sapuk igira aikaja agelu sain. Neeku keeta sininye design enye naata lelo designers. Nikifundisha nena tomonok 100 naa ore apa kigira agelu naa ekigelu te kila emurua amu mikindim naa aitraina pookin. Ore kuna nikintraina neeku ninche trainers of trainers. Neeku kepuo ninche aitoki aifundisha amu kila entomononi nikiyautua naa emembai olturrur fulani. Neeku kitoki ninye ashuko nelo aifundisha ele turrur lenye ena knowledge nanoto. Ore taata yiok kira office nikintoki asujaa aapuo adol enaa kiteng'enaki kuna tomonok. Ore piiteng'eni nikimbung'ie ilo turrur metaa cooperative. Neeku kindipa ataas ina te Kajiado West kintraina ntomonok 100 nikitaasa sii te Kajiado Central. Nekiya ntomonok hoteli Nikintobik inkolong'i 5 nirrag inewueji neeku kinyototo ake nenya endaa nejing eripare nirrag ine nikenyu taisere pee kintrain nepuo ninche aaku trainers of trainers. Ore tenakata ele apa likijing'ita le 11 nekintoki aas te Kajiado ene Kajiado East nikintoki taa apuo aidip te Kajiado South amu ore apa nena naa target apa ekuna constituencies duo Ormaasai amu ninche naa naayiolo eripare. Neeku kiasita ina. Kiata sii esiai sapuk value addition to milk and milk products. Ore tening'or intasati Ormaasai naa ore kuna tokitin pookin naa keyiolo aitobira. Amu tening'or enaa encholati, ore taa encholati naa ghee. Ninye. Eme ninye? Kake itu akata ishori ina knowledge nikiyaki iltung'anak le KEBS peeponu ai certify kuna products enye peekipik into shelves. Nemeeta eilata sidai nalang ghee. Ore tenakata naa ninye emiri mpisai kumok tolduka. Naa ore ena ilata ena sholati keyiolo Ormaasai aitobira locally amu traditional knowledge natoiwuoki ake eyiolo aitobira. Kake kayieu naa taata nanu nalotu metaa kaifundisha aitobir ina ghee nikiyau iltung'anak le KEBS neeku certified niteru enkampuni nabo oontomonok apik nena tokitin enye shelves. Kake itu kitumoki ena siai oleng te kuna olong'i amu ore apa paalotu paageluni nikibayie naa apa olameyu sapuk. Ore apa ele ameyu niafekta naa economy Ormaasai amu ore Irmaasai naa nkishu itegemea. Neye naa apa nkishu oleng neeku mikiata kule. Neeku ore ena project eton itu ibung, eton itu kifundisha ntomonok amu eton naa itu kitum kule amu ore naa ena economy ang netii abori. Kake kigira yiok enaa office aas research oonkineji ekule sustainability enye amu ore sii oshi inkishu nemedii noontomonok noorpayiani. Neeku ore oshi entoki oontomonok naa kule. Naa ore ninye kuna ale etaa ijo intoki asujaki yiok amu etaa enemir entomononi kule nejokini inyiang'u olchani talaa ilchekuti ata empuliya tenemir. Neeku kitodolu ajo ijo eton ake mikigira atum sinche kuna tokitin ang amu ore ake pee kitum ijo nisujakiki yiok. Najo apa kaing'uraa tenekitum inkineji ekule eton kiasita research niking'oru partners likimbung'a pee kinyiang'aki olturrur obo loontomonok pee kidol eniko kuna kineji ekule. Amu ore enkine ajo sii duo keoru yiok keoru orpayian entomononi enkine nelelek sii feeding enkine alang enenkiteng. Ore ninye eramatata. Ore ninye tolameyu idim ake duo entomononi atudung'o nkuti kujit nenapu tenkoriong nishonyo ena kine enye amu mebaiki naa nena kujit enkiteng. Neeku kigira taata aing'or ina program amu kayieu nikias ena value addition ekule amu ore entoki naijo cheese. Ore cheese mayiolo ajo keji ate Kimaasai kake kitobiruni ake tiatua kule nemeyieu ninye equipment sapuk nemeyieu refrigeration. Neeku ore ake duo piipik torkitara lino naa etiu enaa amu keji oshi iltung'anak duo ook inaishi ore the more nabik enaisho neji eo meneja. Ore sinye ena toki naji cheese ore ake piirragie neeku ore naaji enakata kiata kule kumok nikintobir cheese kumok amu meyieu naa ninche refrigeration. Ashu sapuk nikintobir cheese kumok nirragie tenkaji ino. Neeku ore ake enakata olameyu neeku ntayu ake nabo naa ore enkilo nabo tenilo tenakata Karen tene pinyang'u enkilo nabo e cheese medou te nkeek 3 nkeek 4. Neeku kidim naaji ake badala nikimbukoo kule nikifundisha kuna tomonok neitobir neshum toonkajijik. Neeku ore ake enakata nalotu olameyu neeku ntayu ake nabo te wiki nimir nenya nkera inonok ina olong nintau nabo nimir. Nikiata markets e cheese te Kajiado amu kiata Amboseli kitaaniki Nairobi metaa ore kuna hotelini pookin e Karen meeta hoteli nemeitumia cheese. Neeku nena siaitin nanu ayieu naifundisha ntomonok metaa ore ena knowledge enye naata nitumia atumie nyoo ropiyiani. Neeku gira ajo ore tenewueji oosaen nigira ayau taata aiteng'en aisho enkiteng'ena. Nintoki sii aaku igira aisho esiai najo aing'uraki osokoni. Metaa ore ena ng'eno natum enaduo tomononi ashu ena arriyiano natum toomasaa enyenak naa ke tayari osokoni. Exactly. Amu ore ene enaikunita mbaa osokoni ore ake pee kindip aifundisha amu kintobitua taata cooperatives oontomonok naaripita saen. Ore ake ore aiwuo sii apa ayiolou ajo ore enyamali nabo sapuk naata ntomonok tena siai oosaen naa market. Market taa toonkoitoi are. Market in that metum naa dii market amu keripita pookin ntokitin naanyanyuk. Neeku irip iyie enkarewa nerip ene enkarewa nerip ene enkarewa nerip ene moshipi nerip ene. Na imaniki ayau ena nitoduarie. Yau kake maitoduarie. Neeku meeta naa market amu megira arip ntokitin napaashari. Amu tenaa kerip naaji kuna moshipini nerip ake kunda. kunda nkarewani nerip kunda ntokitin ooldiein nerip kunda neeku naa keetae market amu ekinyang'a kake teneeku nabo kiripita pookin nimikitum naa osokoni. Ore eniare likae sokoni metoshi irmaasai duo a physical soko, yani ewueji nikijo naa tenaoshoki naaji esimu ajoki amaa dee ena masai ninyang'ua ninchopito kaji inyang'unyie. Maata ewueji naidim atejo homo sokoni otii eneje homo nkunaja homo yau. Neeku atejo apa kashetaki intomonok osokoni amu ore osokoni obo likiata oji Masai Market nemegira taadii intomonok ang' ormaasai adupore. Megira ninye olosho telulung'ata. Megira olosho telulung'ata adupore. Naa kajo taa amu atimirishe nanu te Masai Market. Naa irip ake duo ngiso, ore piintabaya Masai Market ebar brokani naa kelotu ake oltung'ani nikijoki nanunua na shilingi 20. Ore naa amu miata iyie ewueji ino nimirishore neya kulo brokani. Ore ake peeya nepuo aamiraki olashumpai intashe tine nemiraki 500 engisoi nikincho iyie enaduo 20. Neeku ore kulo tung'anak otii katikati e kuna tomonok okulo tung'anak kulo ashumpa oinyang'u naa ninche oodupore alang iyie alang ena tasat nanauriki neinyang'u saen neitoki aata erishata enye naton aripie. Neeku ninche oikaja. Najo apa ore ena Masai Market amu etaa flooded nemegira ake kuna tomonok ang' aatum enough space nemetumito sii eripare najo negirai ninye aipotie iyiok kake mikigira adupore. Najo apa nanu kayieu nai relocate mikeni duo ake amu mena naata nguvu naikenie osokoni oji Masai Market kake kayieu sii nanu nabol Masai Market Kajiado County chapter. Metaa ore ninye tenajo tenaikilikuani ajoki kaji atumie ele katar najo shomo Masai Market natii Ngong amu inepu ntasati natii ine naagira amirisho. Nikiata apa olchamba loontomonok otii Ngong oibung'are ake Ngong Stadium. Etii olchamba otii ine loontomonok oishooki apa te county olturrur obo loontomonok kake intomonok kumok. Ore piishori nikisuj apa ilo shamba netaretutuo sinche yiok county government nikitum mpala. Atipika taata mpisai amu kayieu naiteru aikarraki ilo shamba napikaki gate napikaki toilets kigira aashet akiti omaitaa Masai Market. Metaa ore kuna tomonok ore ninye ina tikit ake napuoyie Nairobi ning'as adung'oo tikit amu keeku Ngong ake. Ore ata ina risk naim atua ngarrin nepuo kewarie neshukunye kewarie netaanu naa pee ore kuna tokitin nikintinyiku. Ore sii inakata nekidung' kulo brokani amu keeku ore ilashumpa ooponu amu eki market na Masai Market oleng', ore ilashumpa ooponu naa direct inyang'u kuna tokitin te kuna tomonok. Neeku agira sii ashet ilo Masai Market. Ore sii ninye te Amboseli kigira aing'uraa metaa ore te kila gate e Amboseli nikiata enkiti stall nikiata orkiti duka pee mitoki ntasati akwetunye ntokitin neponu pookin aitasheki ilashumpa aikonji peetum ewueji decent netonie sininche metaa ore eponu kulo ashumpa ajing atua kuna geiti netoni amirie. Nejia sii kinko Namanga king'uraki enkiti stall metaa meekwet neirorie iltung'anak nemeeta ewueji sidai nemirishore orkiti oip ake oidim amaas naa nanu development kake kaidim aitobira nkuti shades oowueitin neetonie peeponu ilashumpa ainyang' toonene wueitin. Neeku ina nabo kiasita as under women economic empowerment. Kigira sii aitobira sii atejo apa ore enaiko tenaret kuna tomonok keeta oshi ilturrurri kumok kake najo apa nanu kayieu naiteru umbrella yani ilturrurri sapukin amu ore naa kuna pisai ang' kekuti. Neeku tenajo nai kaifocus ilturrurri otii intomonok 20, 30 nemaidim naa atabaiki intomonok kumok. Neeku ore te kila emurua kintobirutua cooperatives. Kaata target naitobirunye 100 cooperatives 100. Na ore orkiti naa ntasati 100 na juu natii. Nikindipa tada amu kindipa tenakata airegister 46 cooperatives enaa naaku nanu women representative. From Kajiado West, from Kajiado Central, kigira taata move to Kajiado East and to Kajiado South. Kigira airegister lelo turrurri. Amu ekiyau intomonok tenebo nikinteng'en. Nikiyau tenebo nikinteng'en, nikisaidia metaasa registration olturrurri, nikinteru aiteng'en metaasa entoki naji table banking. Metaa kitau ore tolapa minimum nitau entomononi tenaa 200 eeta neshum ake ninye tele turrur. Ore piidip aiseva for 6 months nikiyaki yiok mpisai enkaf, mpisai ang' amu ore nkuda neme loan, grant ake nikincho. Ore pee kincho, ore apa tedukuya naa ketum ake ntasati 100, ore piishori tenaa 200,000 neor. Kila oltung'ani neya nkeek are nelade neinyang'u enkurma enkano neinyang'u enkae leso nepuo ang' ainosa endaa sidai ina olong. Itejo inakata iyiolo olturrur laijo ilo litopona nkeek are. Kake meeta naa ina sustainability. Nayieu naa nanu entoki naata sustainability. Neeku kajoki ore kuna pisai nemeori, idumudumu enaa nyoo, idumudumu enaa loan. Neeku kapik ake nanu kuna pisai ainei 200,000 olturrur, neponu nelotu entasat adumu niata duo siyie savings inonok. Nikinchori mara tatu ashu mara tatu ena savings ino niata. Ore piiya nikingarantii nkulie tomonok nishuku. Ore piiya kuna pisai nilo aiterunye enkiti biashara. Kajo sii pee ore oshi teneboli sukuul naa kenyamalu intoiwuo oleng. Kenyamalu mpaka nepuo nkulie, ore naataaniki kuna taoni naa kepuo aaya mpaka mpisai te Shylock. Naa ore pee kinchori nkeek 5 nilak nkeek 10. Meeta biashara nindim anoto tolapa 100%. Naa ina pee megira aapuo aja aapuo dukuya. Neeku kayieu nanu naa ore peeboli sukuul nekwatu ena kiti benki enye neya nkeek 5 nelo enkerai enye sukuul nelak toolapaitin 5. Neeku ore inakata meekure eeta pressure amu kidim ataasa biashara tenetum 200 neyau 100 airragie neya 100 minosa nkera enyenak. Neeku ina siai kiasita. Ore sii paasioki ore te youth empowerment ore kiata sii pillar namba 2 ene youth empowerment. Ore under youth empowerment nikiata program naji skills development program. Ore ena skills development program aing'ura apa nadol ajo ore nkera kumok etii nkera naidipa class 8 nitu epuo form 4. Netii nkera naidipa form 4 nepuo nitu epuo secondary. Idimayu naa through bad grades or through mpisai meeta ntoiwuo enye neeku midim aiprogressa. Ore sii apa esiai sapuk nayieu nai address tenaaku women rep naa issue of unemployment. Amu ore tenakata nkera ang' kumok keidip ake class 8 neidip form 4 ashu dii ninye college neponu aatoni tiang'. Kake nadol apa ajo etii field nemegira Irmaasai ai take advantage of. Naa ena field naji skills development. Ore tenakata amu kagira nanu ashetisho, ore piimpotu oltung'ani likilotu apikaki ositima enkaji nikintalak 200,000. Kake tening'oru enkerai ormaasai nikilotu aasaki ina electricals nemeetae. Naa course naidim oltung'ani ataasa within 2 years. Nitum skills niasie ina siai. Ore tenakata teniblock enkare te jikoni ino piing'oru oltung'ani likilotu aasaki enkiti plumbing nemitum enkerai ormaasai naata ina skill e plumbing. Kake bore nkang'itie nimipuoito aisuma atum ena skill. Ore salon, ore intomonok ormaasai, ore kila Jumamosi ore nchereeni naata irmaasai neishop irkarash ng'ejuko neshet intomonok irpapit amu meetae intomonok smart enaa inormaasai. Kake ore kuna salonini naapuo metii ninye nabo enkerai ormaasai nashet irpapit. Ore kulo karash oopuoi aaripaki imagine metii enkerai ormaasai, tenetii naa 1%. Neeku imir iyie enkine nilo aishooyo mpisai pookin aisho irkulie tung'anak. Najo apa kayieu nanu nai build capacity e kuna kera amu mee lazima peejing pookin nkopisini amu meekure dii eetae isiaitin toonkopisini. Ejoito ake iltung'anak kayieu county niputa ninye ina county etaa meidim ninye atalak ninche wage bill enye amu ilepa zaidi. Kake kayieu nanu nai develop metaa ore kuna kera keidim ataasaki ate isiaitin for self-reliance. Metaa mee lee aing'orita. Ore ninye nanu paadim atupuku naa eton ake etii nkera naidim aitasheki ate. Naya apa nanu nkera najo apa kaiteru na skills development project. Ore apa in May nadumu nkera 60. 60 to all the 5 sub-counties of Kajiado. Naya amu identify apa TVETs nikiata te Kajiado County. Nayieu sinche nashetu TVETs natii atua nkishu piilepu. Amu tenilepu TVET nilepu economy ina area. Nadumu nalo apa aing'uraa nadol ajo ore ena naji Kajiado West naa recognized by the government, it's one of the best institutions nikias naa kekuti apa nkera amu kisidai sinye MTTI kake bore na ina hiyo inafanya vizuri amu ketii nkera kumok. Nalo naas research nadol ajo keeta courses e welding and fabrication, actually the one of the best in the country. Eeta courses e plumbing, eeta nena courses pookin nayieu nias nkera. Nalo naya nkera 60 natalaaka full scholarship. Naa kayieu najo atalaka full scholarship amu ore apa paalo netii nkera nanoto kumok oleng naatupukutuo. Yani ore paalo paajo paishori list oonkera natii ina TVET e Kajiado West, nadol nkera kumok naigero abscond. Najo asuj penyo kumbe keeta apa sinche county na program kake itu apa ninche ifulfill alaaki nkera ni drop nkera te sukuul. Kake nalo nanu atalaka nanu full scholarship. Nayau mpaka kulo tung'anak le KUCCPS peeponu aasaki placement. peeponu aasaki placement courses. Neeku kaata tenakata nkera natii inewueji elaa full school fees, ore naasita ilarin aare naa they are just waiting piidip, ore naasita lapaitin ile, ore naasita olari obo, kiata nena kera. Ore sii piidip kuna kera ena TVET nainyang'aki entoki naji tools of trade. Ore iyie oosita plumbing naa isho enkiti bene natii masaa e plumbing. Peemintoki ajo aidipa sukuul nemaata entoki nemaata mpisai naiterunye esiai naisho ina bene ino. Ore olotaasa salon, olohomo ajifunza esiai e saloon naisho a full salon kit piilo aiteru biashara ino neeku enkaji ake ing'oru ninteru biashara. Ore olotaasa nena pookin nainyang'aki, ore olotaasa esiai eripare oo mashinini oo nkilani naisho emashini peelo aiteru esiai at village level toowueitin enye. Neeku kaata ina as a very successful project nataasa, kianyita taata the first lot amu ore naa te scholarship keetae sii esiai e management amu maidim aawa kila olari amu ke limited naa nanu mpisai naata. Neeku ore piidip kune 6 months naitoki aya nkulie ai replace nena. Ore piidip kunde 2 years ama ina naya nalo aipail nalaikino atalaki naitoki sinanu ai make na mistake napuku nkera te sukuul amu atalaikine aikuna aja. Neeku kaata ina kagira nanu ai manage pee tenaa ninye nkera 100 amu ekijoito yiok ekiyieu naa ore by the time naidip nanu amu ekijoito ore the longest course naa larin waare eya. Neeku ekiata nkera 60 for instance naaya larin waare. Hoo duo nayiolo ajo meya nkumok 2 years amu ore nena naa major courses naya 2 years. Kake kajoito nanu ore alo aidip ele orika loo larin 5 kayieu naa kaata nkera 120 naataa kenya directly empowered by me. Metaa kidim aitasheki irmareita lenye, neitasheki intoiwuo enye, neitasheki sininche nkera enye. Neeku that's one of the success projects that we've done. Nabake tinewueji full scholarship peening'u ake ormaasani egira ebaiki netii enkerai enye inewueji. Enkerai ena naa tenaa kelarin aare nitalaa larin pokira are. Pookin. 100 kwa 100. 100 kwa 100. Yes. Maybe eton egira aponaa nabo. Eton egira aponaa. Neeku kiata naa ina. Ore sii kiata sii iltung'anak ake ora enche established otaasa nena courses ashu ilturruri lorkijanani oibung'ate kake meeta mpisai naiterunye biashara. Ahomo apa aelong aidipa aishoo ilturruri aisho ilturruri more than 20 lorkijanani car wash machine naisho salon equipment. Kainepu ake eno olturrur. Eno olturrur. Neeku kaata irkijanani loibung'a eno olturrur naisho car wash machine. Ore paisho car wash machine nepuo ninche aing'oru ground niteru biashara enye. Aata ilturruri laisho salon equipment, intokitin e saloon. Naa fully fledged amu kaisho dryer, naisho everything mpaka kuna tokitin e pedicure naisujieki nkejek yote. Naisho mpaka lorikan oong'wan, naisho nkiyooni 3. Metaa tenitum enkaji ijing ake duo baada enkolong nabo ni mount nena tokitin ninteru esiai. Ai empower sii aisho nena salon equipment amu kayieu neeku economically empowered. Amu ilturruri kulo loora established kake meeta esiai. Naisho peyie etumoki ataa empowered economically. Ore sii kiata enemusho green schools and ake youth empowerment. Ama tinewueji te kulo turruri pokira 20 ke across the county ena. Yes, across the county. Ore project ainei pookin naas naa kaas across the county. Tenaas ninye. Amu tina nagira aikilikuanu tenewueji ajo nchere nkilikuana Moyesh hona jibu na baadaye. Yes. Jodi kegira concentrate oleng o Kajiado West. Baadaye iponu sii ina. Sawa pi. Neeku ore project ainei pookin naas naa across the county. Across the county. Yes. Neeku maasakata tenimutie ninye enenkae county na they rest assured enenkae sub county. Yes. They rest assured that I will do a duplicate project in that constituency. Yes. Naa tenemushe Green Schools program, kaata oshi entoki nikijo Green Schools program. Aiterua apa marathon, a small marathon, naa ore ina marathon naa enikiasie awareness e conservation. Yiolo ajo ore kulo ameitin ontokitin naatu nejia nidimayu naa itu kintoki aiteng'en iltung'anak oleng esiai e conservation. Na ore piing'or if you take care of the environment, tening'or mazingira inonok, niking'or sininye ormanyara lino, niking'or sininye ilo manyara lino. Neeku kinterutua apa ina pee kinteru ai encourage inkera eton aa kutiti peeyiolou atuun irkeek. Nemikijoito ninye taata ake planting a tree, kijoito growing a tree. Kijoito mee eunoto ake olchani, ntubulu olchani. Amu keuni taadi irkeek kumok, kake kaja oobulu. Nikiyieu naa taata siyiook, neeku ekipuo ake sukuul, nikidumu sukuul nabo, nikijo ore ena sukuul ekiasie pilot project. project. Kindipa aatutur borehole te sukuul naji Olosirkon natii Olosirkon Primary School natii Olosirkon Sholinke Ward. Ore pee kitur ina borehole nikintobir olchamba le sukuul amu kiyieu niki address issue food insecurity. Ore oshi nkera kumok te sukuul naa misustain te sukuul amu keeta esumash. Nikijo ore ake pee kitur ena borehole, ore entoki edukuya nikintobir olchamba le sukuul metaa keeta sukuul endaa nanya kuna kera, nemir enkae peetumoki ainyang'unye endaa naiblend wena metaa ore ake ninye nkera eponu sukuul naa keeta endaa. Kiyieu sii nikinchooyo enkare safi toonkera ang peemitoki aok enkare chafu. Ore eneuni nikiun irkeek. Ore kila enkerai nikincho olchani lenye metaa keun olchani nebukoki enkare nihakikisha ajo ikuna aja etubulua ilo shani. Naa ekinchooyo irkeek metaa ore kila enkerai ketum olchani oya enkang enye peelo aikaja. Ore kila olari nikiya irkeek peeya kila enkerai olchani enkang enye peelo aun olchani tenkang enye. Kindipa siinye atuud enkae borehole toormasin Primary nara complete now. Ore peeku complete kigira taata ajo pee kiremoki sininche aapikaki olchamba le irrigation peetumi endaa tina sukuul nikiun irkeek. Neeku that's a project under that. Nikintoki sii ore tene tena Green Schools project nikiata sports. Ekiyieu nikintumia sinche sports for conservation. Nedala nkera sports nikaja pee kiyau ake tenebo. Ore under youth program ene musho nikiata ina program e sports. Ore sports, ore kigira aas our first ever biggest tournament ena December. Atodua apa ajo kikeni nkera for 2 good months lapaitin waare. Nikiyieu neeku kuna kera engaged. Amu ore kejo lashumpa an idle mind is the devil's workshop. Nimikiyieu niki lose kuna kera ang. Amu ore kulo apaitin waare naa kekumok. Neeku ore nikiyieu nikinko, ore tiatua kulo apaitin waare nikincho ena tournament. Naa kedalai from ward level, nedalai constituency level mpaka county level. Ore ene mwisho. Maybe tinewueji ake amu tinewueji onti enkiguran. Hoo nayiolo ajo imaka ajo kuanzia ward level. Yes. Empira oonkejek. Empira oonkejek. Yes. Naa ketii mboi pokira duo selenken ormurran tenaa kermurran amu eyioloi oshi oleng ina kiguran naa ore peelotu naijo ormurran ake oleng. Kesipa ore yiok kitabolo metaa ene pookin. Kake kijoito ore ntiimi oontoyie nemiguran ninche at ward level. Neponu straight to constituency level amu kekuti naa. Neeku tenikinteru aeliminate at ward level nidimayu nimin metaa meeta nikitum tene. Neeku kigira encourage ntoyie ang naata football team pee join sininche kake kejoin ninche yiok at constituency level. Naa tenemeeta ninye ninteruru. Maybe tenaindim ake aigusia amu kidolta oshi enaa tenkitanyanyukoto ore naaji entoki naishoru naaji motisha oleng tenena kiguraritin eetae kuna grand prizes naishoori nimaniki amu imaniki taata aa keetae number 1, number 2, number 3. Nimaniki naa ajo keeku naa iltung'anak keetae number 1 waare amu keetae inooselenken onoormurran. Maybe enaindim ake. Ore the grand prize, ore naaji enaa enatejo, this will be the biggest ever. The first ever biggest. Amu ore grand prize nikinchooyo yiok, ore ninye enedukuya kigira kimpartner o FKF, Football Federation, Kenya Federation. FKF. Yes, FKF. Ore kulo tung'anak, ore paalo aimit amu keeta naa ninche representatives lenye te kila constituency. Yes. Ore pee kias entumo ang edukuya, nejo this is the first time they are meeting in 13 years. Eitu aikata eyauni tenebo. Nadol ajo it's an achievement for our office amu kindim yiok aimobiliza meetu. Ore hoo duo nayiolo ajo eton kiata esiai sapuk nikias amu ore ena federation neton meeta established in other constituencies. In fact, to be categorical, ore te Kajiado West nemeeta an established system. Neeku ekiata ninye tenakata duo enkiti problem kake kigira airegister iltung'anak nena tiimi pookin Kajiado West or across the county kedi ninye niregister amu free. Niregister ake through our coordinators, through our field officers, niregister si ake nye through FKF. Amu meeta Kajiado West structure. Kake keeta other constituencies an existing structure. Nayieu sii najo ore Kenya grand final, ore the winning team naa ekincho 200,000. 200,000. 200,000. Amu ore naadi yiok, it's not just about playing. It is about empowering. Neeku ekiyieu naa ore pee kincho ena 200,000, They can do something meaningful. Neiteru dimayu olturrur lenye nepuo aas an economic activity neeku mikigira duo ake aisho metadalata, kedala with a prize. Naa ore ina prize pee kidol ajo ore in one year what have they been able to achieve through the prize ile nanotito. Ore number 2 nikincho 100,000. Ore number 3 nikincho 50,000. Ore sinye number 4 amu keetae etonyua sininche to come to that match. Ore oho duo naa ore kuna pookin naata 200,000 nikincho jazi, nikincho empira, nikincho jazi, nikincho medals. Amu keetae gold, neetae bronze, neetae neeku tunawapatia niking'or sininche. Ore number 4 will give 25,000. Yes, I don't think we were giving a prize. We kajo kincho 25, either 25,000 or just the medals. Medals. Yes. Amu etonyua ore oltung'ani olotu mpaka neeku at county level nekiran like every year peeku kidefend ena. Oho. Yeah. Amu nana yanga swali ajo nchere ama ena bae ama taata ena tournament keeku ene kila olari tenaa keeku tentam nabo enaira. Kigira aing'or nikiomon Enkai metaa ekiata budget. Because ore nai my wish tenikitum a good budget naa pee kiran kila olari. But it also depends with the activities amu etii naa youth kumok leme participate maybe tempira. Neeku kindim nikintum enkae activity nikindim ataas. But I can assure you that by the end of 5 years keeku ake ninye kindefend ena pira twice or thrice. Okay. Yes. Olaing'urani le Paran TV tinewueji ake enkiguran ore nena kiguraritin pookin kuanzia akeyie constituency level naa keeku ng'or pookin te Paran TV. Keliki yiok mheshimiwa naa kedede lelo omon. Lele oltung'ani ojo Pelo Msafi egira ajo muulize amefanyia nini youth wa Kajiado. Najo naa indipa apa aijibu naa ina tenkaraki ladi turruri obaya tikitam lincho masaa tenkaraki sii inkera 60 nincho. Adolta Anthony egira ajo ore lelo omon pookin naa kesipa olari obo oidipa ashomo kiyanyita kulie kumok. Neeku eton ing'orita enkoitoi oleng. Ashe oleng oltung'ani ojo egira ake ilo tung'ani ojo Anthony ajo nchere 60 students benefited 100% scholarship from Kajiado West TVET. Yes. Kake ore kuna kera 60 naa ne county. Ne county mzima. Yes. Kake TVET e Kajiado West etii. Yes. Enkishon naeng'eng'onye egira ajo mama county hapo iko sawa kabisa. Skambe Koinange egira ajo kama kuna kiti imepata mwenyewe ni hii ya women rep. Ashe. Nadolta Osiria nilemeleje egira ajo endiakita mheshimiwa sita siai sidai oleng kake tapala osenetai Oleseki. Shadrach Sadera, the women rep should be advised verbal siasa early politicking and criticize his fellow leaders. 2027 is too far to start campaigning. Faith Nashibai egira ajo very well articulated ma'am. Thank you. Kiyaki peno peyie kishukunye terishata nemiado katukul olaing'urani le Paran TV eton ake aata mheshimiwa tenewueji neeku milamari tenetii swali ino indim ake airriu enaa enairriutua lelo kulikae amu adolta ajo kumok oleng kuti ake aimayie tinewueji kigira apuo dukuya. Ashe oleng Roseline ene Manang'oi etii Ololchani Narok East egira ajo etumito yiok aitobiraki. Branslav Boni egira ajo aka Baba Nameless etii doi Emunanda te Kilgoris nejo congratulations sana mheshimiwa. Tenebo Nelson Shishoroi egira ajo Shankoi massive inashika kabisa nikigira atum entai aitobiraki. Kiake peno peyie kishukunye terishata nemiado katukul. Ore swali nikiponu aajing'aki naa keliki siyie dii yiok mheshimiwa amu etolimuo naaji ajo etegeluaki ajo naa sinanu piilo aitereu enaa women rep kake naaji eliki yiok ajo ketii elo kioma kake ayiolo ajo le UDA kai dii ikununo enkaji e UDA keyieu netii taata ajo naa sinanu piilo aitereu eora atua tenebo sii kulie ake naa siasa kumok oleng naapoito dukuya te county e Kajiado terishata nemiado ashukunye. Paran TV Naboisho olosho le Maa. Itumito Paran TV te kaunti Marsabit, Baringo, Narok, Isiolo, Kajiado, Samburu, Laikipia, Kilgoris, Nakuru, Nairobi, Waseuseu. Nalulunga. DJ Lems, burn them! DJ Lems. Elelera Paran gang gang koredu lelera nkajama enkaji nairowua atua karibu sana. Enoshi kiponu naake aing'or sim nikiponu naake aiguanakino mbaa naipirta eramatare elelero enkaji emaa kama kawa enenitutumi nkishorot pookin olosho le maa itii ewueji pookin neba enaa enitii hapa ndio home iboitare naake olaiguanani lekuna tokitin Chief Ole Koipa aka Letabo tenebo ng'ae Olmurani liatua nkishu Makinkamdi. Karibu naake aitoki olaing'urani le Paran TV kigira apuo dukuya katukul kitii naa erishata ang' emusho ena kiguana e Paran ekiata mheshimiwa Lea Sankaire ninye dii entomononi ashu embungei oontomonok e Kajiado County. Eton ake eitu kijing naaji ladii le siasa adolta Lante egira ajo congratulations sana Mweshi is working bila upendeleo. Oltung'ani ojo Honorable Dennis Kashu egira ajo congratulations my sister Dennis Kashu egira atumito yiok. Kush egira ajo well present, napenda sana huyo mama vile anaongoza na kuturepresent kwa kweli. Mweshi tejo naaji ore tena tonduat inonok ashu tiatua naa ele orika le women rep niata youth niata ntomonok niata iltung'anak tarrueshi. Nikiimakita naaji imbaa oltung'anak ene youth onoo ntomonok kajo aing'or naaji enoltung'anak tarrueshi tesiokinoto. Sawa sawa, kasioki pii kiata naa sinye ina pillar people living with disability. Ore kulo tung'anak le PWD ore enaa naaku women rep kimpartner oshi o ninche. Kimpartner oshi o ninche. Ena ore pee celebrate nkolong'i enye kuna awareness days na ore my office na ketii front line egira ai celebrate nena olong'i enye in an effort pee kin create awareness ajoki iltung'anak ketii kuna kera peetumoki aitau boo. Ore sii ena naaku women rep aidipa ai supplier more than 20 chairs le disability oonkera naanyamal king'urakita sii nkuti daiki nena kera naanyamal. Ore the mother of them all naa keeta apa center naiterua Mheshimiwa Teya, the former women representative e Kajiado. Kake neshetaki neitu eidipayu. Na ore nanu paalotu najo ore amu it's a government project naa mpisai e serkali apa etipikaki najo kai complete. Na atipika mpisai, it is now fully fledged. Nashet outside toilets amu meeta apa napik equipments pookin neeku kigira taata ajo pee kilaunch ina big project. Neeku ore ena disability center naa keeku clinic ooltung'anak tarrueshi. Actually keeku I think the first one in Kajiado County. Metaa ore kuna kera tarrueshi naa kepuoi aitaas physiotherapy. Nitaasi physiotherapy neishori nipimi amu ore kinchooyo sii kuna accessories enye enaa lorikan naa lazima peipimi nena kera amu indim naaji ninchooyo olorika ijoito yie iretito ena kerai kake inyaaka aitaa tarruesh zaidi amu kila enkerai neeta olorika lenye specification. Nadol naa apa ajo kegol teneeku ekipuo ake abaiki nikiyaki lelo orikan amu idimayu naa ijoito yie iretito kake igira aitamuoi zaidi. Na ore naa amu mikiyieu yiok nikias entoki naijo nejia nikijo ekibol ena center metaa ekimpotu nena tomonok neyau nena kera neipimi tinewuei ore accessory nayieu nipimokini enaa kulingana weina tarruisho naata ina kerai. Neleleku sii amu keeku keponu airegister tine netum kuna kaadi metaa nye tenaa ki access government services naa keeta naa nkaadi kindipa aitaasa registration. Kijoito sii apa ekiyieu nikiyau nena tomonok pookin naata nkera tarrueshi tenebo nikinteraki olturrur lenye. Amu ore sininye ena siai naata oltung'ani inkera tarrueshi keyieu ake support amu etii entomononi nemepuku tiatua aji amu misho enaduo kerai epuku boo. Nikijo ekiyau nena tomonok pee ore enikindim aataret nikiret aisho nena garrin metaa indim ninye aterewa ina kerai nirragie tende nisuj inkilani. Amu ketii entomononi naa ore 24/7 ena kerai ake egira aikaja aishughulikia. Nikijo ekiyau tenebo nikiyau sii amu keetae entoki naji support group metaa ninche support group oopeny metaa irorie Enkai niro nikijo mikisudoo kuna kera amu Enkai naishooyo. Amu ore oshi tenitum enkerai nimiyiolo ajo kanyoo iyata. Kake ore tenikincho Enkai nikinchoo ake enkerai enaa enkae kerai. Neeku kigira ajo pee kinteru ilo turrur lenye nikiyau tenebo pee kintaa support group. Kiata sii organizations kumok nikimpartner with nene people living with disability peetumoki ataasaki iyiok sensitization neesaki iyiok mobilization pee tenikibol ina center ang neyiolou naa nena kera metaa keponu aatum huduma tinewueji. Neeku basically nejia kitaasa. Kiata sii a representative of the people living with disability in my office laa keton te board ang enkaf keji Kanake naa oloing'ua Kajiado East. Neeku kiata representative metaa ore in my board naa it is fully constituted and constitutionally constituted amu kiata naa representative of them oidim atabaiki kuna kera pookin tarrueshi. Yes. Maybe etii oltung'ani ogira aikilikuanu litu aikata ening naaji naa oltung'ani tarrueshi nayieu neyiolou ajo amaa ena center kai etii. Etii ena center Kibiko. Kibiko. Kibikoni kunda ormaasai. Ore ake piigiroo nkong penyo nilo inewueji neji Kibiko. Etii ina center ang inewueji. Ashe oleng. Nikiponu ena dii swali e siasa. Egirai aitodolu enaijo dii eeta sapuk oleng toningo naldi tung'ani sinye te comment ogira aimaki taata ajo ijo dii sapuk siasa te Kajiado County. Sapuk enaidurra. Te Azimio nepuoi Kenya Kwanza, te Kenya Kwanza nepuoi Azimio. Ama ena enkarikoni amu etii taa siyie civil amu etii naaji oladi natiaka esiai e development. Etii empishai natejoki ke mheshimiwa Lea nayawua enkare tenaa ke George Sunguya nitejo naaji keyauta pokirare. Kake egira aitodolu ajo dii ketii concentration oleng maybe Kajiado West kake maiterunye sii ena ijo kesapuk enaidurraki sapuk siasa alang development te Kajiado County. Kesapuk siasa te Kajiado County na kitegemea taadi sinche ilarikok. Amu ore taadi siasa nemetorrono. Kake ore siasa nemetii maendeleo naa ketorrono. Neeku idimayu ore naa orkiyioi sapuk oota iltung'anak le Kajiado County naa idimayu naa maendeleo egira aipotu. Naa ore enaiko iltung'anak tenipotu maendeleo nebaiki naa tina amu nejia naa eikoni tenipotuni maendeleo. Neeku kake ore sii enaidurra majo taadi kesapuk enaidurra amu amaa oltung'ani otii sirkali keidir alo opposition. Neeku kitii iyiok Kenya Kwanza ategeluaki nanu tolturrur le UDA. Naa kanyorr ilo turrur torkioma le UDA. Torkioma le UDA. Amu ore apa paatijing'a ore tooshi piigelu orkioma nemeegelu ake duo amu kegirai aagelu. Nemeiyar amu keeritai. Idol ajo amaa sa kuna tokitin naayieu ena sirkali nitabaya kegira airiamari okuna tokitin nayieu nanu naasaki iltung'anak lainei. Ore ninye apa ninche peejo peiteru aajo iltung'anak oilepunye iltung'anak liabori najing nanu amu kara sinanu oltung'ani liabori najing atua lelo tung'anak liabori amu mara dynasty. Nitoki sii aaku ore kuna tomonok ormaasai ashu Kajiado County naa ketii abori. Neeku tenitumoki atareto piilepu iltung'anak neiriamari naa wena manifesto apa ang naji from bottom up. Naa ore taatu nanu tening'or esiai ai naa from bottom up. Amu agira nanu ai reach out iltung'anak otii abori oleng. Ore in January naa kaata project sapuk oleng naasita e uniform. Aing'ura apa nadol ajo ore inkera kumok tenapa long transition naatae JSS naa ore inkera kumok megira ai transit ore tenaata transition rate nemesapuk te Kajiado County oonkera naitransit aing'ua ena junior primary aapuo junior secondary. Najo aing'or ore uniform Ake oopeny e junior secondary school naa nkeek 750. Kaja ntoiwuo naidim aiafoda uniform metii desk nemetii aitoki. Neeku kaata program taata naiterua nalo aishorie sukuulini kumok e Kajiado County natii atua nkishu o natii ntaonini. Nadolta ajo amu ore oltung'ani otii enkerai enye public school naa oltung'ani otii naa oltung'ani liyiolo ajo keitaji eretoto. Neeku kaata uniform naishooyo January te kuna kera peeku transition sapuk. Neeku kabaya ake duo sukuul enaa enatii Musiro nadumu nkera 50 nadol ajo ketii abori naisho uniform. Nalo Lenkisim nadumu nkera 50 naisho uniform. Ore tenakata ina project ang naa ongoing amu ekimpanga oshi iyiok intokitin ang with time. Mapema ndio best. Neeku kigira aipanga metaa ore January nikiret nena toiwuo. Neeku tenijo aing'or ninye model ai e leadership naa kulo tung'anak lotii abori nanu agira anyok aikaja ailepunyie. Ore kuna tasati ang ormaasai paagira aifundisha kuna tokitin amu iltung'anak oota enkidimata neidim ataas esiai kake itu aikata ereti. Neeku kayieu naret peilepu. Metaa ore taisere tenaipang nanu kaata entomononi naidim atejo ore enaa neeku le mbungei oontomonok aidima nanu atayiolo ataasa ena siai nataasa netaa kenya nkera ainei enkurma nepuo sukuul. Neeku mheshimiwa ejito iyie toonduat inonok ore torkioma litii le UDA metii eworo toolarikok le Kajiado County. Maidim atejo oleng metii eworo amu atodua osenetai apa otegeluaki te UDA toltim lang. Ore duo amu itu kiro nena baa kake madol oshi taata egira airiamariyie ena tim nikitii kake oltung'ani oyiolo amu tejo taa naaji mipuku te serkali alo opposition. Ore ake ninye nanu ara lee kake meeta enaiko tenaing'ua serkali nala opposition. Kake neeku idolta enaa ketii eworo atua orkioma le UDA ashu le Kenya Kwanza te Kajiado. Metii esapuk one that we are feeling metii kake kadolta ake iltung'anak ojo keerita serkali nemayiolo eninko tenijo aar serkali na ninye nikiyawua. So I don't understand. Maybe ake politics eton itu ibung'i aitobiraki. Siasa ake eton itu ibung'i aitobiraki. Kake elio ina kiti eworo ajo ketii. Yeah. Ketii. Mayiolo. Maybe etii oshi enkata naewuo I think amu oshi duo criteria arashu orrekie naaji teneeku naaji eewuo oltung'ani enchama naaji matejo neponunui aang'amu. Kainyoo duo oshi ntokitin naitodolu ajo eewuo ilo tung'ani ashu itang'amutua? Ore taa enchama tenilotu anybody can receive you. Ore oltung'ani pookin tenairorie tenakata sinanu amu mayiolo ira ninye yiolo lelo kioma. Mikiata yiok oshi irkiomani. Neeku for example tenayieu tenakata nayau iyie orkioma naa kairorie ake. Ore piinyorraa naang'amu amu meeta ceremony ashu meeta entoki nilotu ake duo ninteru airelate with our ideologies. Amu ore naadi piing'amu oltung'ani naa oltung'ani otejo kadolta ajo kegira kulo tung'anak aitobirari neeku kayieu sinanu nairiamariyie. Neeku teniaku tenakata iyie a convert nalotu ang'amu. Kajo duo tenaa keji ore naaji tentumo tenkitanyanyukoto nalotu naaji neng'amuni naang'amuni nelotu mheshimiwa Lea ilo sirua tenkitanyanyukoto nelotu MCA lilo kioma peedol naa naaji ajo kitang'amuaki ketii tofauti teneeku naaji matejo kidol oshi ishopokini matejo enkopiyia ishopokini matejo entoki naijo ena tenaa kelea naishopoka ninye senior natii ine arashu MCA ninye likae arikoni le UDA otii ine. Ore oltung'ani oyawua oltung'ani nikincho privilege metang'amu. Neeku enaa naaji MCA oyawua oltung'ani naa katon naaji ake te function nagira MCA ang'amu oltung'ani oyewuo UDA even though I'm senior than the MCA because this is a house. It is ama ore etiu enaa nkera inonok. Ore nkera ata teniata first born niata last born mijo ore ele first born naa keeta more privileges than this last born. Neeku teneyau taata MCA tenikiyau iyie taata MCA I would gladly come. Nalotu naiklapaki MCA because eyaka yiok oltung'ani. Amu the most important thing is not who receives you, it's the numbers that you are getting. Yes. Okay. Kelio enaa ketii tension county Kajiado in terms of esiai naipirta Enerikore enaa ng'ole kitodua ng'ole etii orbarnoti otabayie petition assembly enaa enkarikoni ina county. What do you think ashu kanyoo naa indim atadamu, indim atejo tialo na roruata ng'ole naawa ilo barnoti? Ore eroruata nawa naini naa it's their constitutional right. Because ore a citizen nidolta ajo megira mbaa aitobirari naa you have a right to petition. Neeku amu ore apa piiteru naini naa kijo apa pookin maybe it's a small thing. Kake eyawua naa omitabai petition enye county assembly. Neeku it is his constitutional right. Naa kemakwa nye ng'ole teneji matomitiki elo ai present petition enye. Amu if people teneyiolo iltung'anak naaji ajo meeta makosa, nyoo imbori oltung'ani mehomo ai present ena petition. Naa ore te county assembly keng'amu ake ninche nepuo through, then they make recommendations. Enaa ketii entoki worth investigating, they investigate. If there isn't anything, neeku kanyo naa peng'asi aibooyo eniyiolo ajo there is nothing that holds water there. Kake atodua ng'ole ajo eeta naini skills naijo ne James Bond. Amu ashu na peyeso naimu iltung'anak over the roof. Amu you remember during Jesus' time, there were people who broke the roof. True. To make sure that they reach to Jesus. Ore sinye naini nikidol ajo he break the fence when people are waiting for him this side. Nikidol ajo he present a petition enye, which is his constitutional right. Yes. Neeku idol iyie enaa etaasa esiai sidai nitabaya etejo nitabayie. Etejo naa nitabayie amu kitodua pookin ajo etejo nitabayie sii amu kitodua sii ajo etang'amua clerk of the county assembly na petition. And maybe that is what he wanted to do. He wanted to present it. Nitabayie naa. Kigira ake aidip ena rishata ena kiguana. Mheshimiwa, tina ile domo ogira aimaki Kajiado West. Kelelek egira aing'oru olorika le Kajiado West toonkolong'i naaponu. Ore my passion all along has been supporting women. Na ore apa paing'oru olorika loontomonok and kata blueprints nayieu naidipaki esiai oontomonok. Neeku ore ake ninye ore kipoito dukuya, I will still defend my seat as the women representative of Kajiado County. Yes. Neeku metii empaashai tialo iyie orbungei le Kajiado West? No, metii pii. Ore nanu ole Sunkuya, we work hand in hand. Na ikash oro projects. Amu etii iltung'anak oogira aoro not doing it. So which fight would you rather have in a county? Iltung'anak oojo atoomonu enkare naishori ashu enemetii pii. Neeku ore iyiok ole Sunkuya metii ninye fight. It's only that maybe we approach the same developer ashu the same agency. Neeku whoever owns the water, ore the bottom line neenotito iltung'anak lemusire enkare. Naa keyieu naaji naa nena scrambles kiata. Ajo kanyoo doi pitipika orbaribara netipika ng'ole county. Menaata kigira ashipa. Kanyoo doi piitalaa ena basari natalaa ng'ole sinanu. Those are the scrambles that we should have. Other than metii opi. People are crying now because meeta esiai nagira alo dukuya te county. Neeku enidoldolo nye iltung'anak waare ojoito kiyautua nishipa amu these ones are scrambling for development. Neeku ejito iyie in short metii ekiti oleng maendeleo te Kajiado County. Very minimal. I can say that without fear of contradiction. Very minimal. Okay. Yes. Ene mwisho nenempati ormaasai nagira aitayu ama era embungei oontomonok, era enkarikoni, etaasishe te assembly, etaasishe te county government, nkopisai, nena national government. Kentoki naa nidol ajo ore ng'ole tina safari ino ashu tina journey ino pookin nijito ng'ole tenelo naaji peetum irmaasai sininche kianyita orkesi.